Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi. Tơrŏng kơ anai hmâo msĕ si pưk sang Đêga ala dăp ngư drei, đưm đă ră lŏm msĕ si anai msĕ mơh. Snăn Đêga drei ih ƀuh yơh war êmô war kơbao. Msĕ si mâo kơdrăn, tha êmô kơbao, leh mâo anôk msĕ si klei mnăm huă, hma mdê Đêga drei anăn hma ta anai leh. Thŭn anai, leh thŭn dê anai juah hma mkăn lŏ. Ƀiădah anai hĭn drei ƀuh. Msĕ si kơdrăp đưm đă ră lâo anăn mâo mâo lŏ anai ayŏng amai adơi. Ih lăng ih dôk ti ƀuôn sang, mơi dôk ti tač ngao leh anai hĭn. Mâo mâo lŏ ôh. Ih čang ih duah čang ih gru ama gru amĭ. Ala ñu pia mdơ̆ng pưk mdơ̆ng psăm kơdrăn ñu pia anăn mnăm huă kơdrăn kiă êmô kơbao. Leh anăn ñu pia anăn dlê ia kơ mâo drei mâo mâo lŏ ôh. Si ngă drei čang mâo dlê ia kơ mâo. Si ngă drei čang mâo ñu pia anăn anôk klei hdĭp mda. Ala dăp ngư drei. Kơnơ̆ng drei kơngŭ đĭ. Snăn yơh kâo ƀuh hlăm ñu Yuăn pia anăn công lý anăn. Anăn, mơdah chân lý, mơdah lẽ thật. Chân lý nghĩa là gì? Là lẽ thật. Lẽ thật nghĩa là gì? Là sự thật. Sự thật, thật sự. Sự thật và thật sự anăn anăk Đêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên anăn. Ih lâo dih leh. Drei mă tĭng ƀiă đôč. Nhích một chút thôi Yuăn lĕ, nhích một chút thôi. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, tức là trước ngày 30 tháng 4, vẫn là lăn drei. Vẫn là kơnah drei. Snăn mă mơ̆ng ngày 30 tháng 4 năm 1975 truh anai giăm truh 50 thŭn leh. Ƀiădah ih lăng lăng. Ih anôk Mi, anôk Prăng, anôk Tuăn, anôk ai drei. Mâo mâo hrăm hră mơar ôh. Ƀiădah drei ƀuh ih anôk amĭ ama drei, Tuăn ai drei. Mâo klei hdĭp mda, si klei hdĭp mda. Lăn mda ia ngeh. Drei mnăm ôh ƀăng ia jiêng ñu pia anăn. Ia Yuăn anai jiêng jiêng anăn. Drei mnăm ia hnoh. Ia hnoh drei mơ̆n ñu pia anăn rất là sạch. Mâo mâo dŏ ñu pia ô nhiễm môi trường anai hĭn mâo mâo lŏ. Thậm chí msĕ si ƀuôn Khit Sông Hinh mơi anai mâo mâo lŏ. Kyâo mtâo anai hĭn, ñu pia anăn ƀuôn sang ƀă sĭ ƀơ̆ng jih leh. Anăk Đêga drei anăn čih kơnơ̆ng thâo bi rai đôč, čang brei thâo pla, čang thâo bảo vệ ñu bảo tồn anăn mâo mâo ôh. Snăn kơnuk kơna ñu pia tui si ñu kơ lăt wĭt lăt nao kơ klei hdruôm hră Aê Diê blŭ hlăm Yôhan 10 êlan 10 ñu lač. Phung anei hrei čang tlĕ bi mrai lĕ bi mdjiê lĕ bi rai. Yuăn pia kẻ trộm chỉ đến để cướp giết và hủy diệt. Còn ta để đến để chúng ta được sự sống và sự sống sung mãn và là, hay là dư dật. Bit lai. Snăn yơh. Tơdah Đêga drei anăn mâo khua si ngă, mâo mua si ngă. Ñu mâo brei ôh anăk Đêga drei. Hdĭp msĕ si anai, dôk ti gŭ klei bhiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ka dôk ti gŭ bhiăn. Leh ñu ktư̆ juă ngă sat. Mă lăn ala hma dê djuh dja drei. Ih ƀuh, ti Dak Lak. Tỉnh Tây Nguyên drei. Anai Dak Lak nói chung anai Tây Nguyên ñu pia anăn. Nói riêng anai, Dak Lak nói riêng anai. Còn Tây Nguyên nói chung anăn. Mâo mâo hma mdê lŏ anai hĭn djah mrâo anai. Anăn mă bruă Bình Dương Đồng Nai. Leh mă bruă Bình Dương Đồng Nai anai si ngă. Hlei pô kơ mă bruă sĭt, kơ mâo đĭ klei mdrŏng sah ngă pưk sang. Hlei ñu mâo mâo msĕ si ñu kơdrăm hăng klei hiu hiă. Leh lui mô̆ anak, lui ung sang. Leh anăn prăk piăng kơ mâo nơ̆ anăn, čŏng čăt Yuăn pia. Leh lu, kơ klei truh anai hĭn, đa ñu pia anăn việc nhẹ lương cao, arăng plư nao ti anôk Campuchia, anôk ñu pia anăn tự trị. Snăn yơh, drei ƀuh knap mñai truh ti anăn drei kkuh amĭ, kkuh ama, kkuh ayŏng kâo adei, snăn yơh, mbrơi dih kâo mđung đĭ hlăm Facebook kâo, Krông Hing. Ƀuôn kâo anăn msĕ si Krông Hing, ƀuôn kâo anăn Facebook kâo anăn jing arăng hack leh. Anăn anai kâo mâo pŏk hlăm Facebook Krông Hing krĭng kâo. Ăt rup kâo lĕ mơh. Mâo mdê rup. Kâo mnuih kpă, mnuih sĭt, drei dưm yơh rup drei. Đăm ngă msĕ si klei kơ phung kơnuk kơna, phung giả mạo anăn mă rup arăng. Snăn kâo čang brei ih dlăng tơlơi anai jing sang Đêga ala dăp ngư drei, đưm đă ră hlâo. Hlei pô hdĭp snei kơ ƀuh. Kơnơ̆ng kơ ƀuh anăn msĕ si ƀơi Thái Lan, ăt mkra sang snei mơh, leh Campuchia, Đêga drei, sang snei. Kơnơ̆ng Yuăn ñu ti ñu nhà trệt đôč, nhà cao tầng. Snăn ƀuôn sang drei anăn ih duah hĕ anôk kơdrăn. Msĕ si kơdrăn ti rŏng anai hĭn mâo mâo lŏ ôh kơdrăn ôh. Anai hĭn si pia anăn mâo vườn rau ao cá leh arăng. Msĕ si anăn ih lâo dih ñu Yuăn ñu blŭ anăn trời sinh voi sinh cỏ anai mâo mâo ôh. Anai hĭn, anak kâo anai hĭn mâo hđeh leh mơh. Dua čô anak, dôk dua, anai pia anăn anak ih lâo, dôk mô̆ mâo hđeh leh mơh, anak adei mâo hđeh. Ñu pia anăn mnuih drei anai kiăng nao, kiăng nao lăn mâo mâo lŏ ôh. Snăn yơh. Lăn drei djŏ điêt ôh lăn drei. Pô nik ñu tui si kâo ƀuh, kâo hmư̆, 54.000 mét vuông. 54 mét vuông anŭn Đêga drei anŭn kơyâo pơtâo hrŏng anŭn tơdah mơ̆ Yuan mơ̆ trŭn nao tơ anŭn, Đêga drei anŭn blah wang ôh, blah mă ôh anŭn. Đêga drei mơ̆ ƀu ih ja pa prŏng ôh, mơ̆ mơ̆ klĕ kơnăp ñai snei ôh. Kơyâo drei dŏ, pơtâo drei dŏ, drei Yuan drei làm gì mà khai thác pơtâo kơyâo, čih mơ̆ mơ̆ ôh. Kơ yua biă mơ̆ng Yuan, biă mơ̆ng Yuan kông nŏk na cộng sản trŭn nao yơh. Yua ñu pia bắt tay, phung lâm tặc, wă kơyâo pơtâo sĭ, ba nao ƀơi thành phố. Dih. Laih anŭn msĕ si Yuan miền Bắc trŭn nao tơ anŭn, tơ ƀuôn drei, ƀuôn sang drei, kring ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anŭn, ñu mă tỉnh Tây Nguyên anŭn. Si ngă, čuăn lŏn ala hmâo dêh dih. Drei ta đê drei anŭn, ƀu thâo ôh, đê drei. Đê drei anŭn, pĕ tlâo ngă pă duh. Ngă pĕ kơjuh pĕ păn yơh, năm huă yơh, ơr, ơr. Laih anŭn sang anai năm, sang tih jum, sang tih năm, sang tih jum. Mơ̆ mơ̆ rŭng răng ôh, klei ư̆ pă đê ôh. Mơ̆ rŭng răng kơ klei anai dih, truh ênuk, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai si ngă. Đêga drei lŏn čih bruă kơ mơ̆, mă hma kơ mơ̆. Thậm chí Yuan pia anŭn, Yuan plư ngă amĭ, ngă ama, ngă ayŏng amai adơi, čang pơjĕ juk hăng drei, plư mă, ñu pia hma mă mdê drei, plư mă sổ đỏ drei, sĭ. Wơ̆t anăk đê drei mơ̆ msĕ mơh. Anăk Đêga drei. Hơdip tui si Yuan msĕ, tui si Yuan, Yuan plư ñu, ñu mă sổ đỏ. Ayŏng anai adơi dih, mơi thâo. Pô anŭn. Mơi thâo hlăm ƀuôn sang Đêga drei. Plư mă sổ đỏ arăng, plư mă lŏn arăng lĕ sĭ, lĕ đuaĭ. Thâo anăk đê drei phŭn dô thâo kơpă, thâo tlĕ, thâo dăp ôh anai hĭn tui. Yuan pia gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Ƀiădah anŭn klĕ tlĕ dăp ñu tui. Ƀiădah phŭn dô amĭ ama dŭn ai drei ƀu hrăm hră mơar ôh. Anŭn yơh, tơlơi thâo jik bruă ngă hma, thâo pla mơ̆ng tơr, thâo mơ̆ tơlơi dêh se ôh. Lĕ thâo anai pia anŭn mơ̆ hrăm hră mơar mơ̆ thâo anai dih ôh. Ƀiădah ênuk anai anŭn hrăm hră mơar yơh. Hrăm hră mơar yơh. Nao sang hră yơh. Lĕ nao sang hră, ƀơ̆ng nao sang hră, huă nao sang hră. Laih anŭn, nao hrăm hră laih anŭn truh, dŭ prŏng, lĕ truh mơ̆ bruă kơnuă lĕ mă bruă, jăk yơh, mă bruă. Ƀiădah mă bruă kơ bruă mưn. Kâo mĭn dah mă bruă anŭn msĕ si dŏng khă kơ ƀuôn sang drei, ƀiă ôh mă bruă dŏng khă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tơjuă ƀuôn sang drei, djai djuai ana drei msĕ si, lĕ pĭt lĕ nao kơ klei rah lan lăm. Ñu pia giám đốc công an tỉnh Gia Lai, hrơi ti Thái Lan anai. Lĕ ih dê anai ngày 13 tháng 3 năm 2025 anai. Lŏ lŏ, Y Lương, anai Y Lương dua ñu, atrŭng hrơi tơ anai. Yuan kơnuk kơna tiŏ ñu hrơi, djai djuai ana tơ anai ñu hrơi mơh. Mluk kơ lăng. Ih lăng thâo sang mơ̆ ôh kơ lăng ƀuh mluk snăk. Anŭn yơh, kâo ƀuh. Phung mluk, hlăm dŭm hră Aê Diê ñu laĭ jing kơhnâo. Pơpŭ kơhnâo jing mluk. Klei mluk ñu si ngă klei mluk. Mơ̆n dah ñu, ñu hrăm hră mơar ñu thâo. Lĕ ñu mă bruă kơnuk kơna kông, ñu pia ƀuôn, khua mua anai dih anŭn mĭn dah ñu, mĭn dah ñu mgang ƀuôn sang. Yơh ôh, ñu tơjuă ƀuôn sang. Ñu yơh, tơjuă ƀuôn sang. Ñu yơh, ba akŏ djai ƀuôn sang. Ñu yơh ba Yuan mơ̆ng Hà Nội dih, trŭn nao kơ Dak Lak drei, Tây Nguyên drei. Phung ñu yơh, djai djuai ana drei, ƀuôn sang drei. Ñu djai ôh hăng gak, hăng thŏng, hăng phao kơtuang, ñu djai hăng ñu pia kinh tế, hăng tâm lý, hăng chính trị. Msĕ si drei drei ƀuh. Lŏn tơ Tây Nguyên drei 54.000 mét vuông, so với Hà Nội là 16 lần, gấp 16 lần. So hăng thành phố Hồ Chí Minh dong 26 lần. Anai hĭn si ngă, ih lăng hă. Yuan pia thậm chí anai hĭn lŏn ih pĕ brơi kơ ană ih kĭn mơ̆ mơh. Pĕ brơi čô ih kĭn mơ̆ mơh, đăm lĕ tĕ kơ čô ih, kơ ană ih đôč. Kơ ană ih đôč. Kĭn mơ̆ mơh, yŏng mơ̆ tơ yơh. Hĭn jai kơ čô drei. Anŭn yơh ih lăng kơ rŏng kơ anai kơ ƀuh. Msĕ si đưm đă ră hlâo, ih lâo kơ thŭn 1975, ană Đêga drei hơdip lŏn pĕt lai, ih ƀuh mơ̆. Ƀuh mơ̆ lŏn pĕt lai. Mơ̆ kơtrŭn ih mơ̆ ƀơ̆ng, mơ̆ kơtrŭn ñu pia anŭn. Ŭn drei kĭn krơ̆ ih mơ̆ drei kĭ, kĭn ñu pia kĭn, drei rŭng răng mơh. Lĕ đăm dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang kĭn rŭng răng mơh. Ƀiădah anai rŭng răng snăk. Ih ƀă ană ƀiă. Ih mơdŭn khua hrơi tơ anŭn ih mơ̆ mơ̆ pô ñu pia lăng krê ih ôh. Ih ƀă ană lu, mơ̆ mơ̆ hmam dê brơi ôh. Si ngă klei anai. Si jing blŏk. Ană Jrai djai đôč. Snăn ƀuôn sang drei brơi jih jang ƀuôn sang drei sa ai hrăm bĭt. Čang mă wĭt lŏn ala drei. Čang brơi Dega drei mâo klei hdĭp mda. Leh drei ủng hộ msĕ si bruă ñu pia tĭng kơ Central Highland. Ñu mă bruă. Leh ñu drei hlei mâo klei kơ ta pia anăn klei tin tức Yuăn pia. Klei arăng tơjuă ngă sat drei, drei mđung đĭ. Mđung đĭ, msĕ si Dak Lak, msĕ si klei Việt Nam anăn. Kơ pher mtŭ drei thâo pher tŭ mđung đĭ, kơn mtŭ mtŭ ƀiădah drei mâo rup, drei mâo bằng chứng vật chứng. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih anăn sa čô mnuih anăn ñu nao ti Aê Diê anăn Khua Yang Yêsu ñu lač: Kâo pap kơ ayŏng adei kâo dŭm blư̆, tơdah ñu soh ƀiă tơ, ñu kjuh blư̆, pluh kjuh. Snăn klei kđi čar anăn knŭk kna ñu tơjuă drei, tơjuă drei, tơjuă drei, nanao, nanao anăn dlăng, anăn ñu pia anăn êgao đei klei bhiăn quốc tế anăn, arăng srăng mkra kđi. Arăng srăng mă bruă hăng ñu, msĕ si ƀăng ngày 30 tháng 4 anei, yơh mă. Tổng thống Donald Trump kăm khă phung ñu pia anăn đại sứ quán, phung dôk ti đa čar Việt Nam ti brei jư̆ ôh, tham gia ôh, ủng hộ ôh kơ klei 30 tháng 4. 30 tháng 4 anei klei anăn tuh ră đah klang, Dega, anak Dega ala dăp ngư drei luč lăn ala, djai amĭ, djai ama, djai aduôn aê. Pơ ñu hơ̆k mơak, ih ƀuh mơ̆. Hơ̆k mơak kơ ñu hruê anăn. Pơ Dega drei phung mă bruă knŭk kna ăt hơ̆k mơak ƀiă, ñu ƀu thâo săng ôh, ñu mluk, sa čô ñu mluk. Sa čô ñu mơ̆t lă leh. Lă ñu thâo săng, ƀiădah hlăm boh kŏ ñu ñu mơ̆t leh. Yua kơ prăk. Yua kơ ñu lač kơ krat. Mbloh anăn hruê adei anăn si ngă. Tơdah Dega drei mâo lăn ala si ngă, ñu mâo mâo lăn dôk ôh ñu. Snăn ƀuôn sang. Kâo brei ih dlăng wĭt. Brei ih dơr wĭt. Kơ lăn ala dăp ngư drei đưm đă dih. Êlâo kơ Yuăn ka bi rai ôh, êlâo kơ Yuăn ka nao dôk mbĭt ôh. Lăn drei Yuăn pia mênh mông. Êa djuh drei anăn, kan reng drei anăn, mâo kƀah ôh djăm ƀơ̆ng, sa wă djăm ƀơ̆ng. Yơh, tui arăng rin anăp, mâo dêh đĭ ôh. Ƀiădah tơdah lăn anah drah jaga drei Yuăn mâo bi rai, Yuăn mâo nao sua mă ôh. Dêh drei mâo. Anăn pơ̆k prŏng sang prŏng drei mâo. Ih lač ih yôm ih sang sai nhà cao cửa rộng Yuăn pia. Yôm snăk drei dlăng. Ƀiădah yôm hĭn sang kyâo mtâo drei mơh. Anei hĭn, ih ƀuh mơh. Yuăn pia gậy ông đập lưng ông snăn. Sĕ ih dlăng tơ anôk mrâo anei hruê 28 mlan 3 thŭn 2025. Anak čar Kmar dôk ti Myanmar. Drei dôk ti Thái ngă sang, ngă sang prŏng, prŏng, prŏng kơdlưh. Djai gơ̆. Yơh. Sang lăng, sang đê, drei anei jăk. Yơh. Snăn yơh mơ̆ drei anei lač jăk lu.